Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun propoin millaun 24 iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2027, ne'ebé foka ba asuntu ema ho defisiénsia. Iha reuniaun Komité Revizaun Polítika, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun aprezenta proposta prioridade polítika no planu orsamentál ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2027 ho montante millaun 24. Montante ne'e mantein de'it husi tinan kotuk nian, ho estratéjia foun ne'ebé foka liu ba halo ajustamentu dadus ema ho defisiénsia no programa sira ne'ebé eziste ona. Ita só hadi'a de'it mekanizmus iha laran, liuliu ligadu ho dadus, ligadu ho orsamentu. Tanba iha Ministériu Solidariedade Sosiál, iha tutela ba INSS, tutela ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Sentru Nasionál da Reabilitasaun. Ne'ebé iha ne'ebá ami mensiona liuliu kona-ba asuntus ema ho defisiénsia. Oinsá maka atu hadi'a moris ema ho defisiénsia nian ne'e ida. Segundu, oinsá maka ita ajusta dadus. Tanba dadus ne'ebé maka seidauk konklui loloos. Tanba dala barak dadus balun ne'ebé maka ita iha presiza tenke ajusta tan. Agora servisu ida-ne'e sé mak halo? Servisu ida-ne'e liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál, no mós estatístiku i no mós MAE, Justisa, hotu-hotu tenke koopera hamutuk ho autoridades lokais, ne'e maka bele hadi'a dadus ne'e. Para ita bele salvaguarda ita-nia orsamentu balun ne'ebé ita identifika katak prioridade liu, balun mós ita atu identifika katak ladún prioridade. Ami la iha orsamentu aumenta, ami la iha orsamentu diminui. 24 milhões, ne'ebé maka hanesan tinan kotuk. Prosesu ajustamentu dadus ne'e sei la'o husi tinan 2027 to'o 2028, hodi nune'e bele identifika loloos programa ne'ebé prioridade liu no kategoria sira ne'ebé ladún prioridade. Orsamentu ne'e sei kobre hotu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, programa Bolsa da Mãe kondisionál, asisténsia umanitária ba kazu emerjénsia sira, no atensaun espesiál ba ema ho defisiénsia no Sentru Nasionál ba Reabilitasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.